Comienzan a prepararse. Partieron. Pistol Kid por fuera en el primer lugar. Lo sigue por el centro Stargazer. El tercero para Condoriaco. Este avanza al segundo y al tercero Padre Tierno. Avanza Marolo por la 22. Por fuera Doctor Bambino al tercer lugar. Cuarto Padre Tierno. En el quinto Marolo. En el sexto Maggi. Séptimo Stargazer. El octavo para Chip y Crack. En el noveno por fuera Camila Andrea. Pasan los 800. Después vienen Gran Miguelina, Linda Fran, Happy Partner, Anco Marcio. Están girando la curva, Pistol Kid con 4 cuerpos, lo sigue Condoriaco, el tercero Stargazer, el cuarto por fuera Doctor Bambino, en el quinto Padre Tierno entrando a tierra derecha. El sexto lugar por fuera Camila Andrea, séptimo Marole. El octavo para Maggi, en el noveno Linda Fran, en el décimo Chip y Crack, que enfrentan los últimos 200, Pistol Kid en el primer lugar, segundo Stargazer, el tercero Condoriaco, cuarto Padre Tierno, el quinto por fuera Camila Andrea, el sexto Marole, el séptimo Maggi, el octavo para Padre Tierno, van a enfrentar los últimos metros, Pistol Kid mantiene la delantera, segundo Stargazer, trata de cortar distancia en los últimos metros, Pistol Kid mantiene ventajas y gana Pistol Kid, segundo Stargazer, el tercero para Marole, cuarto Maggi, en el quinto Camila Andrea, el sexto Condoriaco, el séptimo Chip y Crack, el octavo Doctor Bambino, noveno Happy Partner, el décimo Padre Tierno, un décimo Maximilian, tres últimos, Anco Marcio, Linda Fran, Gran Miguelina.